le poète et la vie. Au maître et à l'ami, à mon cher Auguste Barbier, ce poème est dédié. Voulez-vous connaître le mécanisme de la pensée et ses effets? Lisez les poètes. Voulez-vous connaître la morale, la politique? Lisez les poètes. Ce qui vous plaît chez eux, approfondissez-le. C'est le vrai. Ils doivent être la grande étude du philosophe qui veut connaître l'homme. J. Joubert. S'il est sous le soleil un être misérable, un être au front marqué d'une angoisse incurable, un douloureux esprit, un ardent désœuvré, un cœur d'amour avide et de bonheur sevré, c'est bien ce faux sublime aux chimères troublées, le fervent sectateur des neufs déguenillés. Des humaines douleurs cumulant les trésors, aux mots de l'âme il joint les misères du corps. Faible et nu, contre lui tout s'arme et le torture. Il t'accuse à bon droit, ô marâtre nature. Quel que soit le limon dont la pétrit ta main, le poète, à coup sûr, n'est pas ton Benjamin. Bonne à tous, pour lui seul imprévoyant tout dur, tu n'as point en souci les peines qu'il endure. Ton âme reste sourde au cri de ses besoins. Chaque être, cependant, est l'objet de tes soins. Le loup à la forêt, le lion son repère. D'astuce tu pourvus la femme et la vipère. Prodigue au plus cruel, tu donnas, à leur tour, sa forte griffe au tigre et son bec au vautour. D'un cuir chaud et velu tu revêtis l'onagre, et d'un manteau brodé, le sénateur podagre. Dans sa robe de dard s'en va le hérisson, sûr au moins d'un abri, rampe le limaçon. Quand il a bu des fruits la sève parfumée, dans sa cellule dort la guêpe envenimée. Les rois, tes favoris, un globe dans la main, verse en paix le sang et l'or du genre humain. Le bureaucrate altier vit de réponses rogues, l'avocat vend des mots, le docteur vend des drogues. Pour piège et pour loger l'araignée à ses fils, diplomate et renard trament des tours subtils. Le lièvre et le poltron, la duègne et la tortue broutent tranquillement leurs feuilles de laitue. Le juif et le marchand, puis toi de la cité, dans leur comptoir infect volent en sûreté. Et tous, bêtes et gens, race à qui rien ne pèse, tout cela dans ton sein, nature, est à son aise. Ouvrant de larges bras ta postérité, tu fus clémente à tous, aux poètes exceptés. Le poète et la vie. 2. Partiale nature, aigre et dure nourrice, aveugle est ton amour ou cruel ton caprice. Et pourtant, si quelqu'un est digne de pitié, c'est bien ce grand enfant, idiot à moitié, qui, pensif et distrait au piège qu'on lui dresse, incapable de ruse ou de mondaine adresse, s'en va, les yeux au ciel, donner à chaque pas contre une terre hostile qu'il ne comprend pas. Pour esquiver du sort les fantasques colères, si du lièvre il avait, du moins, les pieds cellaires. Comme le daim vaguant dans l'épaisseur des bois, fuyant des envieux les féroces abois, s'il pouvait oublier la meute et ses morsures. Pour éventrer les chiens, les cerfs ont leurs ramures, mais les siennes, à lui, sont celles dont l'hymen part les plus grands fronts d'une discrète main, celles qu'une béjarre plante au front d'un Molière, du superbe mammon flairant la crasse altière, chien et flatteur
du moins, ont dos souple et nez fin. Lui, faute de bassesse, il aura froid et faim. Sa sensibilité, triste objet de risée, comme un vivant sans peau, marche à tout exposé. Au centuple subi dans son âme et sa chair, il insulte du sot et l'injure de l'air. Couronné, comme Hamlet, de sa fierté souffrante, il va traînant partout son insanie errante. Le poète et la vie. 3. Ô symbole éternel des plus hautes douleurs, des hérités splendides aux navrantes pâleurs, ce monde au cœur de fer que la lyre importune jamais ne comprendra ton auguste infortune. Ne soupçonnant qu'un fou sous ses divins haillons, les courtisans en laquais jappent sur ses talons. Mais le vieux Claudius, fratricide adultère, en tout ceci pressant et sinistre mystère, des lèvres du rêveur il tombe quelquefois de ces mots ambigus menaçants pour les rois qui du peuple Midas font dresser les oreilles. Depuis lors, il est bruit de choses sans pareilles, d'un fantôme apparu, de forfaits dévoilés, de crimes triomphants et de droits violés, d'une aube expiatoire où cette ombre égorgée sortira du cercueil radieux et vengé, d'un Dieu lent à punir et prompt à pardonner, mais dont l'heure tardive à la fin va sonner, de mille autres propos et rêves fatidiques, tels qu'il en doit sortir des cerveaux lunatiques. Croire au ciel, croire à Dieu, pauvre tête à l'envers, sont-ce des mots sans suite ou des desseins pervers? Polonius en rit, mais Claudius, plus sage, de l'envoyé bizarre a compris le message. Il aura l'œil sur lui, deux amis, fins limiers, épieront ses regards, ses gestes familiers. Tous les moyens sont purs quand le but est l'empire, qui parle ainsi de droit contre l'État conspire. D'intime conseiller, un collège appelé, a reconnu qu'Hamlet a le crâne fêlé, que ce visionnaire à verbe de prophète, pour la ville et la cour est un vrai trouble-fête. Qu'il se faut défier de ces êtres nerveux et pâles, et couvant l'éclair sous leurs cheveux, qu'il est temps que l'État, l'arbre au rameau utile, s'amouvant de l'exil ses branches infertiles, etc. Platon, à son tour consulté, opine pour qu'il soit en tout honneur traité. Avant de le bannir de notre République, de roses couronnons ce front mélancolique, dit le sage, et montrons au vulgaire odieux en quelle estime on tient un possédé des dieux. Accord touchant, bientôt on crie, à son de trompe, que la foule s'alarme à tort et qu'on la trompe. Que tous ces bruits de spectres et d'apparitions, présages de malheur, sont folles visions. Que les choses vont bien, que Claudius y veille, que le temps mange et boit et digère à merveille. Que le seigneur Hamlet, l'orgueil de sa maison, d'amour pour Ophélie a perdu la raison. Mais qu'un rhéteur divin, un mage vénérable, Plato, n'a point jugé le malade incurable. Qu'il le faudrait distraire et faire voyager, lui montrer ces doux ciels où fleurit l'oranger. Que l'air des monts, le bruit cadencé de la vague, ont un charme apaisant pour le front qui divague. Que l'abandon, l'exil avec loisir goûté, le logos opérant lui rendront la santé. On dit, et peuple et cour, Gertrude et la patrie, d'un fratricide époux la complice flétrie, tous hâtent le départ. Et l'aube à sa rougeur voit sur les flots passer le pâle voyageur.
Mais pour que tout concourt au succès qu'on espère, l'esculape royal, l'incestueux beau-père, a pris soin de pourvoir la flottante prison, outre l'espionnage, outre la trahison, d'un bourdonnant essaim de guérisseurs critiques. Le poète et la vie. 4. Oh, critique, salut. Ô frère des moustiques, moi les ailes, salut. Éternel dénigreur, qui distillait le faux et qui vivait d'aigreur, coupe-gorge infestant de votre bande armée, les boissins de la muse et de la renommée. Nous direz-vous un jour quel venimeux bonheur vous trouvez attiré sur le noble rêveur, qui, près de vous passant, de vous n'eût jamais cure. Scorpion embusqué, vous vivez de piqûres, de vos trompes suçant la moelle des auteurs. Sans eux, que seriez-vous, insectes contenteurs? Se gorgeant au soleil de chair en pourriture, vit-on jamais les vers conspuer leur pâture? Et vous, vermiculés, vous criez, vous bavez, sur ceux dont vous mangez, sur ceux dont vous vivez. Parasites rampeurs, habitants des carnières, vermines qui souillaient des lions les crinières, pour tout mordre et trouver, tarés aux dards jaloux, où sont vos raisons d'être? À quoi donc servez-vous? Le fumier produit, vous êtes plus aride que les silex brûlés par les soleils torrides. D'anxiété de nuque et de désir rongé, de vos stérilités sur tous, vous vous vengez. Parbleu, prenez-vous-en au ciel qui vous fit naître, pour convoiter la muse et non pour la connaître. À produire impuissant, qu'avez-vous secondé? Quel noble esprit par vous fut dans sa marche aidé? Vit-on jamais sortir l'utile ou la pratique, je ne dis pas le beau, d'un crâne de critique? Et le barde est par vous de bon à rien traiter, de folle, de songe creux et d'inutilité. Et sur ce, votre voix juge, approuve vous gourmande, et vous niez la sève en dévorant l'amande, et régentant la lyre, et tranchant des hautains, dogmatisant au nom des Grecs et des Latins, et parlant prose et vers sans en avoir la langue, et pour le diamant prenant toujours sa gangue, et promenant sans fin vos myopes flambeaux, du soleil des vivants à la nuit des tombeaux, ricanant à la mort, insultant à la vie, et sans cesse ajoutant le cynisme à l'envie. Il ne vous suffit point, acharné disséqueur, de mordre, vous raille en déchirant les cœurs. Quoi, la muse, pour vous quittant ces chastes voiles, vous auriez enseigné le verbe des étoiles. Dans la sphère de l'âme et des divinités, vos yeux auraient accès. Monsieur, vous vous vantez. Que sauriez-vous voir à ces sacrés mystères? Passio, Dieu vous fit pour d'autres ministères. Ailleurs est votre place, exercez vos vertus, du rôle de Zoïle au rôle d'Anitus. En ces siècles d'opprobre où règnent les Tibères, d'un pouvoir soupçonneux faites-vous les Cerbères. C'est bien, et, poursuivant les généreux chanteurs, jetez sur leurs talons vos abois délateurs. C'est bien. Et si l'un d'eux, la colère dans l'âme, proteste au nom du droit contre un Olympe infâme, et sous le débravant le crime couronné, venge au moins dans ses vers son espoir enchaîné. Dénoncez aux faux dieux les fils des Prométhées, accusez-le d'orgueil, c'est très bien, ô Panthée. Oh, qu'il est à propos, et qu'il vous sied vraiment, en ces jours de bassesse et d'avilissement, où la peur, l'égoïsme incline aux platitudes, de flétrir chez autrui les nobles attitudes. Sur ce gouffre où l'honneur sent parfois un écueil, celui qui se tient droit, vous l'accusez d'orgueil. Ah, si vous blâmez tant près de vous le poète, qui passe, et libre, et triste, et portant haut la tête,
c'est que de l'homme en lui marche la dignité. C'est qu'il a su garder intacte sa fierté. C'est que, fermant son cœur au lâche défaillance, il n'a point, lui, vendu ni trahi ses croyances. C'est que, resté debout et fidèle à son Dieu, de ce qu'il a de trop, vous avez trop peu. Mais non, pourtant crier aux ulcères de l'âme, pour jeter de si haut l'insulte et le blâme, nul doute que, planant loin de nos passions, des vertus votre volante les régions. Hélas, ce vol s'arrête aux ardoises d'un Louvre. La domesticité de ses combles vous couvre. Des lucarnes, voilà les sublimes auteurs, de vous plonger sur nous vos regards scrutateurs. Voilà de quel sommet votre main vengeresse, châtiant des rimeurs la tête pécheresse, au nom de l'art, au nom du bien, au nom du ciel, vous videz sur leur front l'urne de votre fiel. Le poète et la vie. 5. Ô front ceint de laurier et de mélancolie, par l'audace des sauts poussés à la folie, ces lauriers douloureux, de tant de pleurs mouillés, par d'obscurs mécréants, les verriez-vous souillés. Ouais, vivre, c'est souffrir. Brisé par la tempête, contre la vague en vain se débat le poète. Inégale est la lutte, inutile est l'effort. Autour de lui descend la nuit lourde du sort. Sur sa poupe, où chantait une jeune espérance, plane de noirs oiseaux, la haine et la souffrance. Battu des flots, poussé par le courant fatal, quel port voit-il surgir dans l'ombre? L'hôpital. Il y roule épuisé de lutte et de vieillesse. Dans ce dernier abri qu'un monde amer lui laisse, saignant, le cœur tordu, jusque dans l'âme atteint. Sur lui-même affaissé, d'heure en heure il s'éteint, impassible à la haine, à ses flancs incrustés, mort au ressentiment de sa force insultée. Succombant à la tâche, en des champs calcinés, et servant de pâture aux dogues acharnés. Ainsi le fier coursier, mort de faim et de peine, gît insensible aux dents de tous ces fils de chiennes. La mort, soit, mais subir leurs dents et leurs abois. Saurais-tu donc mourir sans vider ton carquois? Poète, ô pitié, sur l'engeance aux poils rêches, fais jaillir et bondir et retenir tes flèches. Purge l'air, montre enfin au fétide agresseur quelle force repose au fond de ta douceur. Lève-toi, justicier, et prouve à qui te blesse que la bonté chez toi n'est point de la faiblesse. Fais sentir au frelon que l'abeille a son dard. Frappe! Pour être juste, il n'est jamais trop tard. Il fut un âge, hélas, où, d'accord altéré, tes lèvres ignoraient les rimes acérées. Au loin du mal, les yeux sur tes astres secrets, tu n'en soupçonnais rien, tes dédains distraits. Mais son souffle a troublé les hautes solitudes, mais le temps est passé des molles quiétudes. Mais le rêve a fait place à la réalité, mais ton œil s'est ouvert à l'âpre vérité. Mais en face du sceau, du lâche aux airs superbes, de ta lèvre a jailli l'hymne au maître acerbe. Mais l'âge et la pensée, en mûrissant tes chants, s'ils t'ont fait humble ou bon,
ton férude aux méchants. Mais ton cœur, ô poète, aux natures irascibles, Dieu ne l'a point pétri d'une argile impassible. Les triomphes du mal révoltent tes esprits, en ton âme inflammable au véhément mépris, l'horreur du mal, l'horreur de son œuvre abhorrée, c'est allumer du bien la colère sacrée. Adieu donc, solitude au bois infréquenté, calme des jours, bonheur, hélas, trop peu goûté. Rêve et cordes d'or de la lyre première, des airs peuplés d'oiseaux, de brises, de lumière. Adieu, forêt, lac vierge où l'âme en son vol pur cueillait les bleus lotus et les songes d'azur. Adieu, printemps du cœur, aube aux clartés vermeilles, frais matin de la muse aux sonores abeilles. Adieu, miel de limette. Adieu, placidité. Et toi, fermente en nous, miel de virilité, généreuse liqueur dont l'abeille biblique emplissait du lion la gueule symbolique. Dans le cœur du poète en proie au coup du sort, coule, au mâle ambroisie, au breuvage du fort. Le poète et la vie. 6. Mais quoi, voulant chanter, voici que ta voix pleure, muse, le siècle est sourd et la plainte est un leurre. Pour moi, je prise peu ces lyriques accès, donc restons en nos vers, prosaïques et français. Ta bonne humeur, voilà toute ma convoitise, mère des vrais heureux, fraîche et grasse bêtise. Tes fils se portent bien, et, quels que soient les temps, et le monde, et la vie, ils sont toujours contents. Rien ne trouble chez eux l'égalité de l'âme. Ce sont de bons fourreaux que n'use point la lame. Que sur la terre en pleurs s'obscurcissent les cieux, n'en dînant pas plus mal, ils n'endorment que mieux. Contre les mots publics cuirassés dolence, sourds aux clameurs d'autrui, digérant en silence, indifférents couchés sur leur bonheur épais, pareils aux bœufs stupides, ils ruminent en paix. D'un désastre privé, si le trait les traverse, en sursaut réveillés par la fortune adverse, ils disent simplement, cœur patient et doux, que le ciel est aveugle et n'a soin que des fous. Si le sort, leur versant les nectars de la terre, de liquides rubis couronnent leurs cratères, leur tranquille égoïsme y boit modérément. Ils savent être heureux imperturbablement, tant ils sont convaincus, saturés de largesse, que des dieux leur fortune atteste la sagesse. Seulement, pour ces cœurs résignés aux bienfaits du ciel, les mécontents sont des esprits mal faits. Au bord des étangs verts où sa pâture grouille, le héron mange ainsi gravement sa grenouille, et s'étonne des cris que pousse au fond des airs l'aigle battu des vents ou brûlé des éclairs. Très sage, il en conclut, en savourant sa proie, qu'un aigle, quoi qu'on dise, a moins d'esprit qu'une oie. Dieu juste, et c'est donc là la vie, et le héron, le satisfait repu, l'égoïste poltron, insultera toujours ceux-là qui dans leur voie s'en vont sous les éclairs où ta main les envoie.
Et ce n'est point assez des tourmentes du ciel. Il faut boire l'outrage et l'éponge de fiel, et s'entendre crier par des goujats immondes. Tout est pour le mieux dans ce meilleur des mondes. Quoi, leurs mots, à tout prendre, ils les ont mérités. Oh, des biens d'ici-bas, vous les déshéritez, à ces bâtards du cœur et de l'intelligence. Montrez-vous, produisez vos titres de naissance. À l'astre paternel, votre droit est pareil. Poète, réclamez votre place au soleil. Le poète et la vie, 7. Peuple, le lys des monts, coupe de parfums pleine, n'eût jamais en mépris la courge de la plaine. Le rossignol, qui vit de tristesse et de chant, du pourceau pour les glands respecte les penchants. De la nature au peuple, absente est l'ironie. Rien de vil, rien de grand où tout n'est qu'harmonie. Les monts, comme la plaine, ont leur utilité, n'accusent point d'orgueil ou de stérilité. Ces masses de granit, dont les crêtes chenues, portent le poids des vents et la fureur des nues. Dans ces flancs douloureux que tu crois en repos, c'est là-bas le fleuve où boiront tes troupeaux. Leur froid sommeil veillant sur les sommeils du monde annonce le lever de l'astre qui féconde. Le poète a, comme eux, l'esprit dans l'avenir, laissant lui gronder les choses à venir. Le siècle qui sera sur son front se reflète. Voilà ce qui lui fait, hélas, l'âme inquiète. Il lui met sous les doigts ses verbes flamboyants, dont il couvre tes yeux les murs de tes tyrans. Et pourtant il sait trop, rêvant, orgie est faite, que ton cœur goûte peu la voix de tes prophètes, que tu briserais mieux les vins de Balthazar, toi qui vendis tes dieux pour du pain à César. Il sait trop bien ton cœur, ce cœur prompt au reproche, plus mobile que l'onde et plus dur que la roche. Pleurant le joug du Nil au fertile engrais, pour les oignons d'Égypte, il connaît tes regrets. Il connaît ton amour pour Néron et la boue. Va, n'attends pas du moins que je mêle ton loup. Le poète sur toi ne s'est jamais mépris. Il a vu ce qu'ont fait tes rhéteurs et tes prêtres pour révéler chez toi le sang fier des ancêtres. Dans sa tendresse austère, il te traite en enfant. De ses justes dégoûts, sa pitié te défend. Le poète et la vie. 8. Ouais, tu peux oublier ou nier ses tendresses. Tu le retrouveras au jour de tes détresses. Tu le retrouveras tel qu'il fut autrefois, versant pour ton salut son sang après sa voix. Sa race est lumineuse et remplit tes annales. Laisse aboyer l'envie aux sottises banales. Interroge l'histoire, au peuple et ton passé. Par les déserts, son pied s'est-il jamais lassé? Quel cœur jamais plus vaste dans ses sollicitudes prodigua tant d'amour à tant d'ingratitude? Songe à ce bras puissant qui noya dans les mers Pharaon et l'exil, Pharaon et les fers.
Souviens-toi vers le ciel de ses mains étendues, conjurant du Très-Haut les foudres suspendues, de ces ardents labeurs par qui l'humanité, du vrai Dieu, du vrai culte, a trouvé l'unité. Le poète est la voix sous les éclairs vibrantes, qui vers le but premier conduit ta vie errante. Selon les temps, les lieux, qu'il soit législateur, ou prophète, ou soldat, il est ton bienfaiteur. Vengeant ta liberté des tyrans menacés, glaive en main il combat étonne avec Alcée. Quand les rois, que la haine intestine enhardit, sur le sol des aïeux posent leurs pieds maudits, le poète s'émeut, de son âme électrique jaillit comme la foudre un chant patriotique. Ce chant dont l'étincelle, embrasant tout ton cœur, d'un combat inégal te fait sortir vainqueur. Souffle dévastateur, l'hymnostrophe altière, d'une horde barbare a purgé tes frontières. Le poète et la vie. 9. 60 ans sont passés. Une commotion soudaine a tout chez toi remis en question. Et la société sur ses bases remue. Et charte et trône et loi comme un oiseau qui mue. Elle a tout secoué. Zérouillé à l'oripeau, le phénix éternel a dévêtu sa peau. D'un monde qui renaît s'agite les problèmes, et l'Europe s'ébranle, et les rois, face blême, tombent à ce grand vent qui souffle de Paris, comme d'un arbre mort tombent des fruits pourris. Ce tremblement subit est fait pour tout confondre. Sous son pied chacun sent le vieux sol qui s'effondre. Que sera l'avenir? Nous doit-il, aux terreurs, ramener du passé les tragiques horreurs? Liane des faubourgs déjà partout à bois, la grande ville au vent de l'épouvante ondoie. Pâle citoyen regarde à l'horizon, le ciel est noir, l'angoisse habite sa maison. C'est l'inconnu qui monte, et l'esprit le plus ferme, doute au mot quand ses flancs ce vaste orage enferme. Un monde est en travail, sur le chaos qui bout, chacun cherche des yeux quel sauveur est debout. Quel bras sera dompté ou guider la tempête? Quel homme? Il s'est levé, quel est-il? Un poète. D'un unanime élan porté sur le pavois, il parle, et la tourmente obéit. À sa voix, croule au sein de nos murs l'échafaud politique, et l'esclavage expire au bord de l'Atlantique, et le droit triomphant venge un droit outragé. D'un poids d'iniquité le monde est allégé, l'avenir est conquis, l'humanité respire. Gloire au législateur que la clémence inspire. De la cité nouvelle, il n'a rien rejeté. Rien. L'exil, le bourreau, l'esclavage excepté. 3 mois. L'âme impassible aux assauts de la houle. Il conseille, il grandit, il mène à Dieu la foule. Quand l'orage est vaincu, de son règne il descend. Le cœur pur de remords, les mains pures de sang. Le poète et la vie. 10. D'autres temps sont venus. Un bandit taciturne a mis le sceau dans l'ombre à sa gloire nocturne. La liberté frappée, un parlement détruit, et le pouvoir volé sont l'œuvre d'une nuit.
Et pour mieux assurer ce vol à main armée, d'or, de vin, de sang, il a saoulé l'armée. Au jour de ton triomphe, ô mère, ô liberté, de la nuit du néant tu l'as ressuscité. Et Paris, c'est d'ingrat, se fourbe éclos d'un crime, nouveau Macbeth, où l'y égorge sa victime. Et dit, du meurtre encore les bras tout ruisselants, qu'elle est morte frappée au cœur par ses enfants. Et la foule, aux stupeurs, aux tourbes misérables, l'applaudit et l'absout de ce meurtre exécrable. Et dans l'infâme auteur d'un infâme attentat, inepte, elle sait voir le sauveur de l'État. Et quand chacun sous lui se décorbant la tête, qui se redresse encore et le juge? Un poète. Tant qu'à la République un seul souffle est resté, du glaive de la voix le poète a lutté. Mais quand il vit un peuple entier qui se renie, se coucher dans sa fange et son ignominie, et de ses fers le champ, l'enclume et les marteaux, cynique, se vautrer dans ses instincts brutaux, il connut cette angoisse, entre tout amère, qu'endure un fils, hélas, à rougir de sa mère. Devant tant de misère et tant d'abaissement, son cœur s'emplit de honte et de ressentiment. Subir un tel forfait, c'est en être complice, l'opprobre du silence. Il vaut mieux le supplice de l'exil. Il partit, mais au front du pervers, comme Dante, il laissait la marque de son vers. L'impérial Caïn sur sa face traîtresse porte à jamais le sceau d'une main vengeresse. Et le suprême arrêt que ta bouche a dicté, ô muse, Dieu l'impose à la postérité. Le poète et la vie. 11. Toi, peuple 3 fois vil, interroge ton maître. Si le vrai peut sortir de la bouche d'un traître, lui-même il te dira quel âpre châtiment garde la muse à qui put trahir son serment. De quelle vision la voix inexorable emplit incessamment son esprit misérable. De ses remords secrets cette voix est l'écho, inflexible, pareil à l'ombre de Banco. Elle assiège sa table, elle hante sa couche, et sans cesse il entend cette invincible bouche lui crier « Lève-toi, fourbe !» Et d'un sceptre d'or, dont le sang ramassé charge ta droite encore. Le sang qui t'accueillit ne bat plus, ô couleuvre, c'est bien. Mais hâte-toi, vite, achève ton œuvre. Le siècle est ton complice et l'abîme est content. Vite, sois empereur, bandit, l'enfer t'attend. Ainsi que pour Judas, le juif au cœur sordide, il n'est point de pardon pour le liberticide. Le poète et la vie. 12. Poète, sur vos fronts pèse un siècle de fer. Il est dur en ces chants de voir souffrir l'enfer, et d'y plonger vivant, et d'un vers implacable, ceux-là qu'a réprouvé la muse irrévocable.
Même contre le mal, la haine est un tourment. Inflexible est l'esprit, mais le cœur le dément. Votre rage est pareille aux natures aimantes, à ces climats de flamme ou subite tourmente. Le sol tremble, l'abîme ouvre un gouffre effrayant, mais regardez le ciel, il pleure en foudroyant. Pleurer, c'est le destin, mais chanter dans l'orage, plus grand est le péril, plus grand est le courage. Soyez l'éco-vengeur de l'intègre avenir. C'est trop aimer le bien, je sais ce qu'il en coûte, mais qu'on le veuille ou non, il faut marcher sa route. Marchez, luttez, buvez dans la gloire ou l'oubli, l'austère volupté du devoir accompli. Certes, le mal est grand, il est puissant, il règne. Des pouvoirs de la terre, il n'est plus rien qu'il craigne. Le monde est son complice, et, roi prédestiné, trône au nom de Satan, Claudius couronné. Mais, si puissant qu'il soit, son règne est transitoire. À l'invisible, un jour, reviendra la victoire. Songez au Dieu caché, toujours lent à punir, mais dont le pied tardif à la fin va venir. Comme le noble Hamlet que l'inconnu travaille, d'un fatidique appel votre âme en vous tressaille. Esprit né pour le jour, de lumière affamée, précurseur, répandez vos espoirs enflammés, même à travers l'angoisse et la mélancolie, même au prix du bonheur, hélas, et d'Ophélie. Marchant à votre but et prêt à tout souffrir, frappez au cœur le mal, dussiez-vous en mourir. Ouais, plus qu'en d'autres jours, au jour d'apostasie, frère, il t'amère le don de poésie. Est-ce un malheur de plus, une expiation, ou vers les cieux promis une âpre ascension? Je ne sais, mais je sais que ton œuvre est auguste, muse, et qu'un Dieu béni qui saigne au nom du juste. Si ton culte est mortel à l'esprit inspiré, le martyre est fécond, le supplice est sacré.